Gampam a um Kuki Zo tah chanu te ho, esan te ho chu kidei uvin lang kingai jong leu chun Naga mi hi chu dalha tauve. Nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuni nikho hin keima ima bol theina nei hih jongleng kalungnop louna neokhat kahin sei nom in. Chuchu thil dang hipon gampam a um Kuki Zo tah chanu te ho ngai dingin thu themkhat kahin sei nom e. Henge, chihna thepna le nei le gou lang standard i level vang chu keisa nangho chu chungnung ja mama nahiuve. Ja dia lom tahtah. Ahilouleh nei le gou lang chihna thepna lama kaphah jou lou ngen nahiuve. Hijongle kajat chang khompi gampam a um ho mi jouse vang hiponte. Ahivangin Kuki Zo chanu te ho gampam a genthei jeh ham ahilouleh thil dang dang jeh a sum le pai hol ahilouleh company natong ho gampam a um chan ho, igalmi te ho, Meitei te toh ana um chan ho social media dunga ahung kimu teng le lungnatna ana um jin. Kei bang kalungnat thei le frontline a i u te ho, i pa te ho, i loi le gol te ho, duty po ho, esan te iti tah le ahung uvin akikap dem. Iti kapan a le kagam leiset le kahinkho kaven jou dem tia pang i sopi i u nao te ho, volunteer ho khu ichan a lunghang dem na um chan u amu uva chu. Ju naton khompiu, ahilouleh nakibol khompiu, nakiloi khompiu, esan te ho chu igalmiu chu, igalmiu. Ahile, ilanga chu nangho nomtah ju le sa naneh khompiu, hinkho naman khompiu le, hiche langa frontline a um duty po volunteer ho iti thangtom ta ding phaten gel tauve. Kidei uvin lang kingai jong leu chun nagalmi hi chu dalha tauve. Amaho chun nakidei theina diuvin, nangai theina diuvin ahilouleh, eidan dan chun lungthim bol uvin tin tu chun nangai lheh dan in um jongle igalmiu chu, Meitei ho chu igalmiu chu, nikhat teng le nakisih nikho um thotho le, ajeh chu tuni WhatsApp news dunga chu a proof na khat kimu ahi. Isopi Kuki Zo chanu khat jong ajipa Meitei hin akichen kal hon kum tampi che ta, cha jong pasal li lang anei hon ta, ahile gal kipat til a May 2023 May date 3 ni a gal kipat ahin. Ahile nikum sung se jong nomtah a hung cheng khom u. Ahile nikum sung se nomtah a cheng khom leu, ajinu chu Kuki Zo chanu hijongle, agalmi te chanu hijongle, nomtah a kum khat nam maimai hung cheng khom ta chu alungset paipai dem kiti hi dilou hi. A colour ahung pot in jan hi dunga chun, ajeh chu ahi di mong jong hi ahi. Eiho Kuki Zo chaten Meitei ho chu igalmi hita, amaho dinga chu thangtom mai chu. Ahung thangtom phat na chu ajinu chu nikhat bora ahena tha ding agon a hile, achate lah a, achapa neopen pa chu hung, achapa neopen pa chun ahin mu phat na chu akap tho jeng phat na, apa chun vangphat pi a ban ahin lhap doh a, aloi te ho toh ahin thah doh, eiho Kuki Zo area lang ahin thah doh ahi ti ahi. Ahile ama chu ban vangphat pi in ahin thah doh tauve, itiham khat in nang chunga ahung lhun teng le damsel nahin lhah doh tau hen lang, nahin that ta leu iti ding. Tu chun nalungset lheh dan dan um jong leu, nikhat teng le boi thotho ding. Thangtom ma um ding hi nangho gel tan, nangho hiche langa galmi te, esan te, iti tah le hung diuvem, kakho kaveng ahung suhset diu, iti kapan a le kaven jou dem tia frontline a hung pang uvin lang leu chun, ai, itia napan lai tah chun gampam langa um hon, esan ho toh nop nop in ju le sa don in, hinkho nom in mang leu, ita thangtom a tom le no, phaten ga gel le chun na. Henge, na ju don u ahilouleh Aneh thei neh un apa kibol nau jong ken ka sum siki jong ka toh poi, ka kin ahi poi, hijongle Kuki Zo chanu nahi chu me. Na kin u kahi poi. Ka hinkho nangho kin ahi poi tin tun sei jong chun nikhat le na chung thu hung kisei teng le Kuki Zo chapa, na pa chun Kuki Zo chapa chu na pa chun ahin sei ding. Alon, na u na nao hung kihol ding chu. Ahung kihol ding chu, ahung kihol ding ho chu Kuki Zo chate ahi chu. Nang nom hijongle chun. Hichun gampam a um numei te jouse vang kati poi. Hidih lou te hi. Ahivangin, hiche video kahin semna, kei got kha tia kilah hon lungset tah in, u te ho, loi te ho, lungset tah in kigel pha uvin lang. I galmi u, i galmi te ho, i asan te ho toh i bol khom u chu ana nga tau hite. Frontline langa i u te ho, i pa te ho, duty po ho, volunteer ho mu dinga thangtom ma um ding ahi chun, asan te mong mong kibol khompi tapou te. Video kahin sem le sunga seikhel, seival um le lungset tah in kingaidam u te.